¡Hola, amigos! ¡Hola! ¿Estáis listos para disfrutar en Mundo Pocoyó? ¿Sí? Pues veamos qué sorpresas tenemos hoy. A ver qué color elegís. ¡El rojo! Un episodio de Pocoyó. ¡Perfecto! ¡Vamos a verlo! Hola, Pocoyó. Hola, Pato. Hola. ¿Os vais de picnic? ¡Eli! Seguro que Eli se apunta. No se perdería una buena merienda por nada del mundo. Madre mía, qué mala cara. Eli no parece la misma. Sí, Eli. No tienes el mismo aspecto de siempre. ¿Alguno de vosotros ve algo diferente en Eli? Vamos, vamos, que no cunda el pánico, Eli. Simplemente te has contagiado de algo. Pocoyó, Pato, no hace falta huir. Las manchas de Eli son buenas. Solo necesita descansar un poco y las manchas se irán. Sí, Pocoyó. ¿Tienes una idea? ¡Oh, es perfecto! Eli, si necesitas cualquier cosa, tocas la campana y Pato y Pocoyó vendrán a ayudarte. ¡Lo que sea! Ahora ya podéis iros de picnic. ¿Eso que suena no es una campana? Oh, creo que Eli tiene sed. Nada como un vaso de agua para calmar la sed. ¡No os olvidéis del picnic! ¡Esa es Eli con la campanita! Me pregunto qué querrá ahora. ¡Ah! A Eli le gustaría un helado de vainilla, fresa y chocolate, con un paragüitas de papel encima. Muy bien. Thank you.
Si no he oído mal, Eli necesita una regadera, un monopatín, una radio, un teléfono y muchas cosas más. Eli, yo diría que estás mucho mejor. ¿Alguno de vosotros nota algo diferente en Eli? ¿Sabéis por qué está mejor? ¡No tiene manchas! ¡Hala, no tiene manchas! ¡Exacto! Sus manchas han desaparecido. Están muy cansados, Eli. Con tanto ir y venir al son de tu campana... ¡Pero no te vayas! Bueno, bueno, bueno. Esto no es un picnic. ¡Es un fiestón! ¡Bravo por los picnics! ¡Y bravo por Pocoyo! ¡Adiós! ¡Hasta la próxima! Otra vez toca elegir. ¡El amarillo! ¡Vamos a cantar con Pocoyo y sus amigos! Hoy hace un día fabuloso. ¿Pero dónde está Pocoyo? ¡Vaya! ¡Aquí está Pocoyo! ¡Hola, Pocoyo! ¡Hola! ¿Qué quieres hacer hoy? ¡Jugar! Así que hoy quieres jugar. ¡Amigos! ¡Ah! ¡Quieres jugar con todos tus amigos! ¡Me parece una idea genial! ¿Qué te parece si vamos a llamarles y jugamos todos juntos? ¡Sí! ¡Pues vamos allá! ¡Que empiece la fiesta! Para empezar, vamos a dar un fuerte aplauso a Pocoyo. ¡Muy bien! ¡Esto va a ser divertido! ¡Todo el mundo a hacer el baile de Pocoyo! ¡Hola, Pato! ¡Estás bailando! ¿Cómo baila Pato? ¡Parece un robot! ¡Vamos a bailar como Pato! ¡Bailemos todos como un robot! ¿A quién tenemos aquí? ¡Muy bien! ¡Es Eli! ¡Vamos a bailar como Eli! ¡Me encanta el ballet! ¡Gracias, Eli! ¡Gracias, Eli! ¿Cómo? ¿Que nos vas a enseñar tu baile loco divertido? ¡Eso va a ser realmente loco y divertido! ¡Un aplauso para Pulpo! ¡Vaya! ¡También ha venido Lula! ¡Un aplauso para Lula! Y ahora vamos a aplaudir todos a Pajaroto, pero muy bajito, para no despertarle.
¡Genial! Y ahora el aplauso más grande de todos para ti. ¿Cuál escogemos ahora? ¡El rojo! ¡A disfrutar con un episodio de Pocoyó! ¡Vamos a verlo! Hola, Pocoyó. Hola. ¿Te gusta el libro? ¿Qué es eso? Es un juguete con un botón naranja enorme. ¿Has visto eso? ¡Ha desaparecido! ¡Y ha aparecido! ¡Sí! ¡Vaya, qué juguete tan fantástico! ¡Pocoyó se está balanceando en un columpio invisible! ¡Un coche invisible! ¡Qué gracioso! ¡Pero! ¡Wow! ¡Esto es genial! ¡Hola! ¡Hala! Te lo estás pasando en grande, ¿verdad? Enseñar a Eli. Muy buena idea, Pocoyó. Eli, Pocoyó tiene algo increíble que enseñarte. ¿Estás ocupada tomando el té? Enseñar a Pato. Pato, mira, mira. Pato, mira. Pato, Pato. Amigos. ¿Se te ha ocurrido una idea? ¡Increíble! ¡Pocoyó! ¡Eres invisible! ¡Tu juguete puede hacerte invisible a ti también, Pocoyó! ¡Oh, no! ¡Por favor! Eli, no, no ha sido tu muñeca. ¿Podéis decirle a Eli quién se ha comido su sándwich? ¡Pocoyó! ¡Ha sido Pocoyó! ¡Pocoyó se ha comido el sándwich! ¡Ay! Eli no nos cree. Pocoyó, ¿eres tú el que va en el patín? ¿Podéis decirle a Pato quién está moviendo la regadera? ¡Pocoyó es que la mueve! Me temo que Pato cree que ha sido Eli. Vamos, Pocoyó. ¿No crees que ya es suficiente?
estará tramando ahora? Vamos, Eli, no hay razón para asustarse, créeme. ¿Alguien puede decirle a Pocoyo por qué Eli y Pato ya no tienen miedo? ¡Porque te ven! ¡No eres invisible! ¡Te están viendo! Eli y Pato, Pocoyo solo se lo estaba pasando bien con su nuevo juguete. Intentó enseñároslo a los dos, pero no le hicisteis caso. ¿Qué pasa, Eli? ¿Has tenido una idea? ¿Un nuevo juego? ¿Qué es? Esto sí que es raro. Y también muy divertido. ¡Bravo por los juegos nuevos! ¡Y bravo por los amigos a los que puedes ver! ¡Adiós! Ay, perdón. ¡Hasta la próxima! Vamos a seguir jugando. ¡El azul! ¡Super Pocoyo! ¡Todos atentos a su consejo! Parece que solo nos queda uno. ¡El morado! ¡Un episodio de Let's Go, Pocoyo! ¡Vamos a aprender un poco de inglés! Ellie? What's that? A computer. Show us. The screen. Okay. And the keyboard. Very good. And a mouse. Ellie is busy, Pocoyo. She's playing a video game. Quiet moment with Sleepy Bird. Hello, Pocoyo. A desk? A chair? Pocoyo, Ellie's playing with her computer. Computer! Can you tell Pocoyo what that is? Screen! Screen! Right, the screen. What's that? The keyboard! Keyboard!
And what's that? The mouse! It's the mouse! Mouse! Oh dear. I think Ellie wants to play her video game now, Pocoyo. I think you're going to have to wait, Pocoyo. Number menu. Time for a nice lunch. It looks like Pato is ready to order. 7 mushrooms. Very good. 7 mushrooms. 7. Oh dear. Well, how about 7 strawberries instead? Seven strawberries. Ah, poor Pato. Can you tell Pato how many hearts there are? 7 hearts. That's it, 7. You've won! Wow! Fantastic! Yes, Ellie. Pocoyo would like to play with you. Pocoyo, Ellie is ready to play now. Yay! It's fun to play by yourself, but it's also fun to play with friends. Yippee! You sit at the desk. Desk. When you want to play a game. A game on your computer. Computer. This is our computer. Computer. This is our computer. Computer. This is our computer. This is our computer. Computer. This is our computer. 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 You see things on the screen. You tap letters on the keyboard. You control it with the mouse. This is our computer. Computer. Ha sido genial. ¿Os lo habéis pasado bien? Hasta la próxima entonces. Adiós.